Si nos bay over riba e roadmap, unda nos ta y unda nos ta awe. Na october 2017, e coalicion di MEP, POR y RED a firma un acuerdo di gobernacion pa legalisa e uso di cannabis medicinal. Na aña 2019, nos a institui un comision pa cuminsa explora e posibilidad. Nos a traha un start nota tambe cu a wordo presenta oficialmente na Conseho di Minister, riba e posibilidad di e industria nobo aki. Na luna di maart, aña 2020, nos a publica un request for expression of interest cu nan hopi partido a expresa caba e interes pa sea cultiva, procesa, importa y exporta e cannabis cu meta na pa e producto final cu ta medicinal. Nos a haya 25 compania cu a expresa interes na luna di maart 2020. Paralelo na esaki, nos a haci e cambionan tambe di Landsverordening verdovende middelen, pasobra sin e cambionan no ta permisibel pa por cultiva cannabis na Aruba. E proceso di cambio di ley a cana su caminda, el a bay Raad van Advies, el a bin gobierno, el a bay DWZ y na e momento aki e ley ta cla pa wordo manda parlamento pa finalmente wordo debati y cu e speransa cu e wordo aproba den parlamento. E expectativa ta cu den luna di februari, fin di februari of maart, e ley aki lo por wordo trata den parlamento di Aruba. Den luna di juli, pa un pais por cultiva cannabis, nos mester cumpli cu e enkelvoudig verdrag di New York di verdovende middelen di 1961. E verdrag aki ta stipula cu un pais unda tin un departamento cu ta encarga cu e control y supervision riba loke ta wordo cultiva for di derivadonan di cannabis. Nos a encamina e proceso aki tambe y a institui e Bureau Medicinal Cannabis oficialmente. Na luna di juli caba e instellingsbesluit a wordo aproba den Conseho di Minister y wordo firma tambe pa gobernador di Aruba. Y finalmente, awor aki nos tambe ta cuminsa oficialmente cu e proceso di destaho publico, cu nos tambe ta duna tur informacion awe, con esaki ta wordo hinca den otro.